Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün kümesimde şöyle bir Hint yavrum var. Şöyle göstereyim. Bugün kümesimde bunun biraz öksürdüğünü fark ettim. Bu yüzden daha önceki ilaç tedavinde sürekli veterinerden aldığım antibiyotikler falan kullandım. Pek fazla, daha doğrusu tedavisini görmedim, yani iyileştirmedi pek fazla. Sonra benim aklıma şöyle bir eczaneden ağız yara spreyleri aklıma takıldı. Onları aldım ve denedim. Biraz iyileştirmiştim daha önceki tavuklarımda. Bunda da deneyeceğiz bugün. İnşallah iyi olur. Hastalık ne kadar erken teşhis edilirse tabii o kadar daha iyi olur. İşte bugün bakacağız bu ilaç ne kadar tesirliymiş. Şöyle alıyorum, ağzını açıyorum güzel bir şekilde. 2 fıs sadece bırakıyorum. Sonra biraz bekledikten sonra şöyle, herkesin bildiği, evinde muhakkak çocukları olan arkadaşlar bilir, Aferin ateş düşürücü şurup. Şundan da şırıngayla 1-2 cc çekiyorum, en fazla 2 cc. Spreyden sonra ağzında 2 seferde veriyorum. İnşallah faydasını görürüz. Daha önceki tavuklardan faydasını gördüm. Güzel bir hayvan. Kaybetmek de istemiyorum bu hayvanı. Hayırlısıyla bekleyeceğiz bakalım. İyi günler. Teşekkürler.